Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Rian Channel. Oke teman-teman, pada kesempatan siang hari ini saya sedang berada di pertengahan perkebunan sawit ya, tepatnya di masyarakat. Kali ini saya sedang mencari kayu untuk teman-teman. Tuh saya buat kerajinan tangan teman-teman. Saya sedang mencari-cari kayu buat cocok teman. Lokasinya ini berada di tengah-tengah perkebunan masyarakat teman-teman. Sudah banyak yang sudah ditebang pohonnya teman-teman untuk dibuat perkebunan sawit. Gimana kelanjutan video ini teman-teman? Mari kita saksikan bersama-sama. Itu lagi caranya gini ya. Lah, abang yang itu. Dia kami nahan, mau kojak dulu. Oh, sudah parang mulia. Ya. Naiklah. Ini kuda. Sih di suku tuh. Kuatnya? Oh. Nah, dia kami tahan. Lagi atas lagi. Sudah pas. Iya. Agak genting dah loh. Genting. Keras kayak gini bang. Ya keras. Dah, sedikit. Kita ganti. Oke, kan bang. Kan sama-sama yuk. Jadi ini. Aduh. Bisa. Mas ini kan? Ke depan ya? Belok kan? Terus 6 ada. Ada kan? Jangan belok-belok sana, dari sini. Hah? Nanti sini nggak dapat. Nah, lurus saja. Dia nggak ada yang besar. Ini ada yang nggak ada yang besar. Ini ada ya. Paling besar dia terikulah. Besar sekian apa? Dan Paling untuk panjang lah berarti ya.